Dwi eisiau rhoi diweddariad i chi am ymchwiliad y Deyrnas Unedig sydd wedi bod yn ymchwilio i'r sgandal gwaed, cynhyrchion gwaed a tissues heintiedig a gafodd ei defnyddio gan y gwasanaeth iechyd i drin pobl yn y 70au a'r 80au. Yn anffodus, cafodd miloedd o bobl eu heintio â hepatitis C a HIV. Mae llawer o bobl wedi marw ac eraill wedi diodde salwch drwy gydol ei oes. Dyma'r sgandal gweitha o ran triniaethau yn hanes y gwasanaeth iechyd ym Mhryden. Er iddo ddigwydd cyn datganoli, fel ysgrifennydd y Cabinet dros Iechyd a Gofal Cymdeithasol yng Nghymru, dwi'n ymddiheirio i bawb gafodd eu heintio a'r teuluoedd sydd wedi diodde yn sgil y methiant ofnadwy yma. Mae'r ymchwiliad gwaed heintiedig wedi cyhoeddi ei adroddiad terfynol a'i argymhellion. Dwi eisiau diolch i gadeirydd yr ymchwiliad Sir Brian Longstaff a'i dîm am ei holl waith. A hoffwn ddiolch i bawb a roddodd dystiolaeth am eu profiadau personol a'i teuluoedd. Bydd llawer yn ymgylchu am ddegawdau dros ymchwiliad cyhoeddus. Maen nhw wedi bod mor gryf a dewr trwy'r cyfan. Mae'n briodol bod eu lleisiau wedi cael eu clywed. Dwi'n gobeithio i bod yn teimlo bod yr ymchwiliad wedi gwrando ar eu tystiolaeth ac wedi rhoi atebion i'w cwestiynau a'u pryderon. Byddwn i'n ystyried adroddiad yr ymchwiliad a'u argymhellion yn ofalus. I ni eisiau'r canlyniadau gorau posibl i bobl sydd wedi diodde yn sgil gwaed heintiedig a'u teuluoedd yng Nghymru. I ni'n cefnogi cynigion Llywodraeth y Deyrnas Unedig i sefydlu corff newydd a fydd yn talu iawn dal. Byddwn ni'n parhau i weithio gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig i sicrhau bod pobl sydd wedi heintio o Gymru a'u teuluoedd yn cael iawn dal fel mae'r ymchwiliad wedi argymell. Yn y cyfamser, bydd ein cynllun cymorth gwaed heintiedig ein hunain yn parhau i roi cymorth i'r holl fuddiolwyr hysbys a'u teuluoedd. Ar gyfer pobl sy'n credu eu bod efallai wedi cael eu heintio cyn 1992, i ni wedi gweithio gyda Gwasanaeth Gwaed Cymru i helpu i ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi. Unwaith eto, ar ran Llywodraeth Cymru, dwi eisiau ymddiheirio.